Samoe, Muyesi utotu tapu yatu ile tua. Ile swafol tuma, malealo, malenganga pa ia. Fasanga e umata imaunga. Yo umayai lo ufiso swani. O lo ufiso swani e maile li ilea. O le na faya le langi, male lalo langi. Si utatu utano. Fia mai oe nganga pa ia. Fau umai ai mātou. Le mātou whaitau ma le whaalongo longo ia wa fionga pa ia. Sulu mai lo malama lama pupula. Umai le ta iala le ola e sabavali ai o tangata. Uno lo suafa Yesu, o mātou wole ma wala awa tuai. Amen. Le forfulanga, mai le tusio ngā luenga le wā apostolo. I lona matau po lima, o te fola le foi upe lua se funu mal fitu, wha wau le tolu se funu mal tolu. O ana moli mau ia mea, o i mātou a toa ma le anganga pa ia. Wala tu tai mai ia te i lātou. Ona tu wātua i lea i luma o le fono. Ona whesili mai lea o lea ostaulanga. O le ostaulanga sili ia te i lātou. Ua whapea mai. Pena mātou le matua whai atu ea ia te o tou. Ia so ia le toia o ao i le nā ingoa. Whauta fo. O tou whaatumu i Jerusalema i la o tou au aonga. Ma o tau fia whao o mai lunga ia i mātou le toto le nā tangata. Na tali atua i leo Peteru, ma lea wā apostolo wa whape atu. E tusa o na sili o lo mātou ana i lea tua. I lo mātou ana i tangata. O lea tua o tātou tamā, wana toi whaatu mai a Yesu, le na whasi o tia e o tau, i lo o tau whaatau tau i le la au. O ia wa avei na e le tua ilo na ao tau matau, o le alii i le male whaola, na te avatua ia Israelu le salamo, ma le whaamangalo ina o angasala. Wana mori mau foi ia mea, hoi mātou ato foi male anganga pa ia, le wa foi na atu e le tua ie ana ia te ia. O whaalongo i lātou, o na matualo toa i lea, wa lātou tau pule fasioti ia te i lātou. O le upu aleli. Le atuai, whaafitai. O le manatu tau ave o le nei i tu lao le aso. Whai foi mata iala mo i tātou Samoa. Whaalongo i le atua, ai leo tangata. Ana i le atua, ai leo le tangata. Usita i le atua, ai leo tangata. O na manuia leo o tātou whaiba. O le tali lea lea wā apostolo, pe teruma i lātou. O lea wā apostolo, ina ua whaamasino ina i lātou. Whi mai le whesili a leo staulanga sili. Whaafio na mātou wa vao ia te o tau ina ia. Aua lawane i toi la ngona le tala inga lea. Whaafia ea na wa vao ia te o tau ia. Tapu lama le whaonga ina. O le suafa lea tau te toi la unga. Whaafia ea o na amatu le whiau e sa. O na o toi tā lai le toi tū o le ke riso lea. O le ata wau ina o tau au mai le toto le ne tangata i o mātou lunga. Whi mai le talia pe teru ma le awa apostolo. Siri lo mātou si tai le atua na i lo tangata. Mātou te ana i le atua na i lo le tangata. Mātou te mata tau i le atua na i lo tangata. Whaalongo i le atua na i lo le tangata.
o le so o lo fama malu ai le ka le sia wao se ngato Iosef o le faa o tangata fai ngā luenga o le sa faa longo i le atua o le sa au si tai i le atua o le na ana i le atua ina wai loa e sa ngato Iosef ua maitanga Maria ai la te lei whātasi. Na totongo e manatu whātamatane. Whawhiwheo na tupu le mele. Sa tupu lo na lofa. Sa tu maulo na lofa ya Maria. Peta. Na ia mana tu natu i se awala. E whātea le muai Maria mai a te ia. Awawa ia mauti noa le unga. Le anga o le sala. Ale te maita i uteia. E maitanga e au noa ma se tāne pēr se tō lua. O le tū i maa i oti. E mai au tau mana tu natu Iosef. O le ase a wala e wha te ai Maria e au noa ma le a fia i le wha salanga lea. E ne wha ali a te ia le atua. Ne wha ali le angelu wha pe atu Iosefa. Au mai Maria o la wawa. Wao lana tō e mai le nganga pa ia lea. Le ala lena tō e maua isi tō manga. Sa wha longo Iosef mau si ta. Na ia saini ai na ua whaile tusi ngai ngoa. O lo wata li i wha le tū la whono lea. Na laio na lawea ina Maria. Ma le tama mea mea ilo na la walo. Mai le wha salanga o le tū i maa e oti i wha bavau. O le whi au tau moli moli o le nei asu. Wha longo i le atua. Po le ale tua i ngata e te iai. Po le tai tai o malo. Po le tai tai o le kalesia. Po le tai tai o le nu. Po le tai tai o ainga po le alava le tua i ngata tai. Po le au ona. Po le matai. Po le fale tua, po le tausi, po ai lava. Wha longo i le atua. Ana i le atua, usita i le atua. E manuia ai o tātou whaiva. Ma taunu le lei ai o tātou fuafuanga. Tātou mata i le lalolangi ne yaso. Wa fia ni tai wa tifa tolo lātou lumanae. Abe e sea mamalu, abe e sea le tamau ainga. Ai sea, whai le whai unga i fua i whautuanga tangata. Whai le whai unga mafua mai le popole, ina ni abe sele mamalu. O popole le lalolangi e lato upu whai matau e munga. O le wha longo i le atu. Wa ane. O abe sele mamalu o le atu. Awhai o le atua o tofinga. O ia na tu tofi, o ia foi na tu toia mese, pe a le wha longo le taita. Ma pe foi tono nu mafio anga. Matua. Wha longo i le atua le wha whai le leina o laulo whanau. Wha longo i le atua, te sili le atua. Aua le ave le poto, ma le ata mai, ma le tamau ainga ua maua le whanau. Ma ala e tu whawai, whailo lato loto. Whaile me fia i ele tamatiti, tai nane o lai te i loa e se. Tai yala o le li. Tupulanga, whanau lalo waoa si o tātu o tunu. Siri le atua o le whaia lau whai unga. O le alawa lau whai unga o e fuafua e whai. Wha longo i le musmusunga le uleo le alofa. E le ai lava se whautuanga e au mai e le atua e vale. Te le tupulanga ata mamai. Maua tike li. Ua whao ngalo lato poto. E o lai. O le saba vali yala o le li. Samoa, lau whaafonga i le nei tula. O le whiau tau moli lea mō tātou. Whaalongo i le atua. O si tā i le atua. Ana i le atua. Whai le mea lai whai mai le atua e whai. O na manuia lea ma mauti noa. Tātou te tau nuu i le fia. Ma le oli. Tātou te tātou. Le atua o manu, le atua o tofinga,
o le ali o le toi tu Yesu ke risolo mātou wali. Pasu sulu mai alo malama pula. Ia Samoa. Ile lalolangi atua. Mau tangata whātua tua. Fatasi mai le folaunga. Musu ia nganga o i mātou uma o tai. Whaale malo. Whaale kale sia. Whaale nuu. Whaale ainga maso se whaala pautonga. Ina ia whaia lo fina ngalo. Walawani whaia whai unga. Ona o le manatu whale tangata. E maisi o le whewhe i tau e munga le lalolani. Tai mātou ia wala. E manuia ai mea umma mātou te whai. Wha manuia ia Samoa. Wha manuia i le loa o sio mātou nuu. Le atu nuu le ka le sia. Wha manuia whai ni ala leo o atuai lau fi au tulu inga umma o le lalolani. Iai manuia o lau fio. Mai lau wha maro longa. Lau wha manga longa. Lunga iai mātou umma. Nei, e o le whamavau lava. O le tātou whai ui se viinga o le tua, sau nia e lau whai pesi. Talo whamanuia. O le manuia foi mai le atua e silisili me uma e manatu iai.
E leo leo ina ai o tātou loto mo tātou mawhauwhau. I le lofa tu noa o Yesu Kirisa. I le male mawhtanga whai pēr ma le anganga pa ia. Ia tu mau mai lunga o Samoa ma le lalulangi atoa. Nei e o i le whamavau lama. Amen. I le soafo tama ma le alo ma le anganga pa ia. Amen.